El tiempo es como un río. Nunca podrás tocar la misma agua dos veces, porque el agua que ya ha pasado no volverá a pasar. Aprovecha cada minuto de tu vida y recuerda, nunca busques buenas apariencias porque cambian, y no busques personas perfectas porque no existen, pero busca por encima de todo a alguien que sepa tu verdadero valor. Eso sí que vale la pena. Valora las pequeñas cosas porque son ellas las que al final hacen la mayor diferencia. Los momentos simples pueden transformarse en recuerdos eternos cuando se